Sisimiut TV marlunngornermi februar 13-ianni 2018 toqqaannartumik aallakaatitsivitsinninngaanniit aallakaatitsilerpugut. Siullermik oqaatigilaassavarput marlunngornerni kingullerni aallakaatitsinerput killeqarsimavoq, tassa kingullermi aallakaatitsinngilagut, taassumalu siuliani aamma immiuteriikkamik aallakaatitsisarluta. Tamatumunnga pissutaavoq qaammatip januaarip naajartornerani februaarillu aallartinnerani ulapingaatsiarsimagatta TV-kortinik taarsersuisoqarnera pissutigalugu. Maannakkumiilli tassa lokalimi aallakaatitsisarnigut marlunngornikkut ualikkut pingasoqeqqaniit toqqaannartumik ingerlattakkagut aallarteqqippagut. Unalu toqqaannartoq aallakaateqqinneqartarpoq sisamanngornikkut unnukkut arfineq-pingasoqeqqa kiisalu tallimanngornikkut ullaakkut qulingiluaniit. Pisarnertut aallakaatitsivimmi pulaartoqassaagut, maani isersimasoraara 94-inik ukiulik Martin Berthelsen tamassa. Martin, maani pulaartorinerani Amerloq ukiunik 70-inngortorsioqqammersoq sammissavarput, tassa januaarip 24-ani ukiut 70-it qaangiupput Amerloq Sisimiut immaqa katersortarfitoqaanni taasinnaasarput sananeqarmalli imaluunniit atoqqaartinneqarmalli. Tassalu taanna uuma sapaatip akunnerata kingulliup naanerani malunnartillugu nalliussinneqalaarnera aamma takusaqarfigilaarumaarparput, tassa Amerlumi arfininngormat kaffisortitsisoqarmat. Taanna eqqartutsiaatigalugu aamma assit takutittarumaarpugut, tassa ualip ingerlanerani taakani katerisimaartoqarnerani kaffisoqatigiittoqarneranilu. Martin Berthelsen, illit taamanikkut 1948-mi Amerloq tassa atoqqaartinneqartoq sioqqullugu sananeqarmat sanaqataasimavutit. Amerlumi arfininngormat katersuuttoqarmat tassa oqaluttuatsiaravit eqqaava taanna Amerlumik sananissaq amutsiveqalernerata kingorna isuma pinngorsimasoq, qanoruna taanna pinngortoq? Tassa siullermik oqaatigissavara timersoqatigiiffik maani pilersinneqarpat 1943 Paali ajoqersuusoq Mads Lykke. Tassa taassuma timersoqatigiiffik aallarnerpaa. Taavalu taamaalimmat aaqqissuussineq ingerlalermat inuusuttut tassunga ilaasortanngortuttut ilaa soorunami qanoq iliuuseqartussaammata. Tassani peqatigiiffeqalernermi erseqqissilluinnarpoq illumik katersuuffiusinnaasumik, sungiusarfiusinnaasumik allatullu amigaateqartoqartoq. Taamaattumik taanna tunngavigalugu taanna timersoqatigiiffik Amerloq taamak eqqaava ateqarami. Massakkut isaakkoornikoq. Taanna ilaasortai eqqarsalersaappat qanormi taava ililluta katersiuniarneq aallartissinnaavarput, pilersitsissagutta illumik sungiusarfiusinnaasumillu katersuuffiusinnaasumik. Taamaalilluni isuma taanna aallarnerpoq Amerlup sananissaanut pilersaarusiorneq aallartilluni. Tassalu taanna 1948-mi atulersinneqarpoq atoqqaarfissiorneqarluni. Taassuma tikivinnginnerani taanna peqatigiiffeqarneq eqqaariarakku Amerloq pilersinneqarsimasoq. Kisianni SAK-nngornerata kingorna tassa ukua nalunngilagut Kunuk aamma Siumut, taamanikkut immaqa oqartarnerattut Sujumut, taakkua aamma pilersinneqareersimapput. Qangaakkut taakku pilersinneqarnikut timersoqatigiiffiit imaluunniit qanoruku tamarmik timersoqatigiiffiuppat? Naamik. Taanna Amerloq siullermik tassa timersoqatigiiffimmik aallarnitsisoqarmat taamak atserneqarpoq pissutigalugu Sisimiut siullermik Sisimiunik taagorneqaasik Amerlormik taaguuteqarmata. Taavalu taanna Siumut imaanngitsoq naalakkersuinikkut isumaqarlutik allatulluunniit pilersinneqarsimasoruna Amutsivik aallarteqqaarmat 1932-mi tassani naalagaagami kalaaleq Qeqertarsuarmiut Karl Broberg. Kaalinnguaq taava ateqarpoq, taaguuteqarpoq. Taava taassuma malugisimavaa inuusuttut akornanni qanoq iliuuseqartariaqarlutik. Taava inuusuttut qassikattaat oqaloqatigalugit pilersitseqatigisimavaa peqatigiiffittut taaneqarsinnaasoq Fremmimik taattugu qallunaatut. Aatsaat tamatuma kingorna taanna taaguutaa kalaallisuunngortikkaat Siumumik taattugu. Taakkua peqatigiiffiit taassuma aallartinnerani malunnaqqaarpoq Sisimiut illoqarfiata iluani soorlu iqqiluisaarnikkut nunami nunagissarniaqatigigattattut soorlu ukiukkut qimmit angalaannartarallarmat tamaani qimmianaagallalluta upernaleraangat tamaani pigutserutaasut katersorlugit eqqartaraat taamaalilluni illoqarfiup iluani takuginnarsinnaavoq. Taamaalilluni taanna aallarnerpoq. Tassa katersuiniartoqaqqaarsimavoq taamanikkut. Taakkua katersuiniarsimanermut aamma attuumassuteqalaarsinnaasut kingusinnerulaannguakkut tikikkumaarpagut. Naatsorsuutit arfininngormat amerlumi katersuuttoqarnerani aamma takuneqarsinnaammata nassarneqarsimasut taamanikkut sanaqataasunik pilersitseqataasut ilaanni aamma allattugaataasimasut. Una Amerloq tassa qaqqap qaaniippoq uanilu eqqartornerani assi takutissinnaavarput sumi illoqarfiup suatungaani inissisimanersoq tassa una assikkut nuillattaassaaq. Taamanikkut tassa sananeqartussanngormat qaqqap qaaniittussaasimavoq qanoruna ililluni aalajangerneqarnikuusoq taama tassani inissisimassasoq. Tassa tamatuma pissutaavoq isikkivik ila. Taava aamma pissutaavoq avannaatungaaniikkami taanna Narsarsuaq massakkut Grønland Bankikkut imaattuat tassaniikkami Narsarsuaq, Narsarsuartuarput. Taamaalilluni tassa taanna arsartarfittut atorneqaqqaarpoq. Tassanngaanniit taava taanna Amerloq tassani sananeqarnerani aamma pissutaataaqataavoq taanna. Tassanngaanniit takanunga imaattoq sungiusat sartinnani qaninnerummat orninnissaa. Tassa taava sananeqalerami pisariitsuinnaasimaнаvianngilaq Sisimiut aamma taamanikkut mikisunnguusimagunarpoq. Tassami inukinneroqaaq taamanikkut. Taavalu una illuliassaq angilaarpormi taamanikkut ila aamma pissutsinik sanilliullugu qisuit atortussat tamakku tamarmik pisariitsuinnaasimaнаvianngillat. Tassami taamanikkut biileqaranilu allatut atortorissaaruteqanngilaq kiisalu taanna aqqusineq massakkut Kalaniataatungaani taanna aqqusineqanngilaq taassuma taanna tamarmik masarsuinnaavoq taamaalillunilu tunngavikorsuartorparput taassuma aqquserngikkuutatungaani kuna kanunga kusseqassutugut tungaanut aqqusineq taasartoq. Taava taakku. Taamanikkut atortussat makkua qisuit allallu tamarmik sissamiipput imaluunniit Sallinnguani Isullummi tasamani. Tamakkua atortussat tassa taanna sananeqalermat majorsorneri pisariupput annertuumillu piffissarujussuarnik atuinerullutik. Aamma taanngitsoorsinnaanngilaq cementimik tunngaveqarnera pillugu sioqqat cementit akuusat nalunngilasi. Taakkua assartorpagut massakkut kommunip attaffiata toqqavia Narsannguaq taama ateqarami. Tassaniikkami sioqqat qaavasut ilaatigut akoqartitilaarput makkunannga imaattut uillut seqummakut. Tassanngaanniit puunut assartorlugit sioqqat majorsorpagut tassa cementiliorfissaata Amerlup eqqaani. Pisariuvoq kisianni taamanikkut imaasillugu isumaqatigiissutigaarput siulersuisut ilaagama taamani uanga Amerlumi allattuullunga. Taava isumaqatigiippugut inuusuttunik piumassuseqartunik perusuttunillu. Isumaqatigiissialaarta piffissami uani kikkut suliarissagaat. Taava taamaalilluni utaqqisaqattaarunnani piffissaq nalleraangat tassunga suliffissatsinnguartarpugut. Taamanikkut makkua tutumikkut arfininngornikkut allallu atornissutaamik suliffiupput. Taavalu sulineq ullaakkut 8-ininngaanniit unnukkut arfinermut sulisuuteqarluni. Taamaattaaq tassa aasami sunngiffimmi unnukkut kiisalu aamma sapaat periarfissaammat taakku atortuarlugit. Tamakku atortussat piffissaanut ingerlanneqartarput. Massakkut eqqaagaangakku qiasuissimaqaagut pisariusoq. Taanna aamma siniagaq isumaatsinni piviusunngortinniarlugu tassa tupinnanngitsumik ilaanni sakkortusarpoq. Eqqaamaviuk inuit qanoq amerlatigisut taamanikkut sananeqarnerani suleqataasarsimanersut? Tassa siulersuisut kiisalu aamma paasigamikku taamaaliorniartugut inuit pingaartumik angutit soqutiginnittut aamma piffissamikkut ikiuukkiartortarput. Kiisalu aamma iluaqutaanngitsuunngilaq Amutsimmi ilinniartut. Tamakkua ilinniartut aamma Maanimiunik sulisoqarami uagut uanga allaffimmiugama. Amutsimmi tamakkua iluaqutaasorujussuupput illoqarfimmi allaminngaanniit maanga ilinniariartorlutik maaniitikut aamma taakku iluaqutaapput. Kiisalu aamma aningaasaq pinngitsoorneqarsinnaanngimmat. Amutsiviup taakku sannavik kiisalu saffiorfiup saffimmi taasatta qalia. Taakku tassa takutitsitsigalugit imaluunniit allatut isiginnaartitsinerit allallu piffissalerlugit suliniutigalugit aningaasannguamik taamaattut katersissutsigaarput. Taakkua katersuiniarsimanermut tunngasut tikeriarakkit akunniliutigilaariartigu taamanikkut allattugaasarsimasunut tigummiaqarsimasup erngutaa arfininngormat amerlumut kaffisoriartoqataalluni taakku allattugaatit nassarsimasai. Tassalu takusassarput Sakarina Olsen Møller maannakkut takutsiassavarput taakkua allattugaatit aataavata Jon Peter Olsenip tassa toqqortaatigisimavai ullumikkullu Sakarina ilaquttanilu aanakkumi illuanni najugaqalersimasoq. Taakkuninnga allattugaatini tassa arfininngormat amerlumut nassataqarsimavoq. Atagumi. Atsumi taama alutornartigisunik. Ila. Emilia. Tamakku toqqortaatigisimasai iluatigilerlugit. Maanngakkatsigit. Immaqa aamma paasissutissani ila ulikkaarami. Puujukkat immaqa. Eqqaaneqassapput. Akikitsuaraasimasut sorpassuit iluaniikkami. Regnskabinut. Regnskabit. Regnskabit. 2 kroner 28. Suu. Meeraallungali tassa nalunngilagut pigigai aatama. Taava nammineq nutseratta immikkoortinnikuugatsigit kiilerimut ilillugit. Taava ullorsiuleriarmata ukua assut piukkullugit takutitassiassatut maanngakkatsigit. Taava takorloorpara maaniiginnarnatik katersugaasivimmut ilissasut erlinnaqimmata. Ila qujanaq. Hans Borgsen. Hans Katimi taasagaa. Aa. Kipparala inaanni illoqarnikuupput. Aa. Immaqa naatsorsuutit suliarisimaat. Inuugassuarma. Uja. Taanna. Pikkittap. Suu. Hans Poulsen. Iintallu Hans Kaatillu atsiorsimasaat. Suu. Suu. Kontorist. Ja. Kontorist Henrik. Sorlermiinnerput taanna illoqujagalugu atsioqatigiittut ilumut akilerneqassasoq. Torrak. Uaniippoq arlaat. Pinngitsoorani akiliisussaq. Atsioqatigiillutik. Arsanut pingasunut. Suu. Sausakkanissarsimavugut inuanneruneq. Malittarisassanut allaat. Takuagut arfininngormat Amerlimik kaffisoqatigiittoqarnerani naatsorsuutit Sakarina Olsen Møller nassarsimasai, tassa Aatami Jón Peter Olsenip toqqortaatigisimagai. Marti, tassa taakkua oqartariaqarunarpugut naatsorsuutit allallu allattukkat naliitsuupput. Ila, taama oqartariaqarpugut. Suu, aammami ilaatigut ilisarnarput. Uanga aamma Amerlimik allattuuvunga, aamma piffissap ilaatigut aamma aningaaserisuunikuullunga. Tassa tupinnanngitsumik allaffimmiutut uanga qamutsiviup allaffiani ukiut 18-it naatsorsuutereersuugama. Taamaallaat taakkua aamma ukua takutinneqartut. Eqqaavara tamaani pilersinneqarmat qaammarsaanermik kattuffik Nuummiittoq pilersinneqarmat uanga maanngaanniit qinigaallunga taakkununnga ilaasarama. Taava tamakkua nutaanngitsut maani allaffinngoqaratta. Tassunga tamakkua nutaanngitsut pappiarat uagut tassunga katersornikuuagut taamaalilluta takuneqarsinnaasunngorlugit. Eriagisassatut immikkoortinneqarluartut. Eqqaatsiarpat tassa Amerloq sananeqassammat tassunga aningaasanik katersuineq filmertitsisarnissigut ingerlattarsimagissi. Taakku filmertitsinerit saniatigut aamma allatigut iliorlusi katersuiniartarnikuuisi? Suu. Soorlu suut? Aamma qitinneq, qitittoqaraangat tassa aningaasarpassuanngikkaluarpoq 10 år, iserneq 10 år akilerlugu tassa tamakkununnga aamma akorpartuuttaavoq. Kiisalu aamma takutitsiniartortarpoq. Taamanikkut aamma Amertup pilersinneqarata saniatigut Kunuup aamma pilersinneqarami. Taava taamaalillutik unammisartupilupilersuupput allaat taamanikkut Amutsiut, imaat, siullermik Amutsiip pisoqaqatagattarmat Sannavik pitsaleriarlugu aamma timersoqatigiinneqartarpoq pissutigalugu aamma kalaallit paasarami taakku Amertukkut Kunullu isiginnaarlugit aamma qujanarluilu iluersornartoqartarpoq. Tassa akeraarikkamimmi imminnut anneruniullutik ilaanni tupinnaannartumik pisoqartarpoq. Aamma tassa tamakkua takutitsinniutigalugit aamma isiginnaariat aamma aningaasannguamik akiliisillugit taamaalillugit tassa pisariartorpoq tamakkua pisussat. Kunuk eqqaariarakku nalunngilarput aamma massakkut Blå Korsinik taaneqartartut illuutaat taamanikkut aamma Kunuk taanna timersoqatigiiffik nammineq illuuteqarsimannguatsiarpoq imaluunniit qanoruna. Nammineruna illuuteqaraluartoq taanna timersoqatigiiffiusimasoq. Suu, tassa taanna paasigamisigut aamma uagut Amerlamik illutaarniartugut. Taakku Kunuk isertuusarlutik allaat. Aamma tassa taakkuuna Kunuk siulleq tassa sanavaat tuaviullugu aamma siulliulluni Amerlamik inertut oqaatigineqarpoq kisianni taanna sivisoorutassamik atagaluarpoq. Kisianni tassa anorersuarnerisa ilaanni tigikkami. singikkami taanna kunduktiulleq. Unaana taava korset sanaattorujoortoq. Nutaanngorlugu sanatikkaa sanasunut. Taavalu taanna aqqa aamma atiliutiinnarlugu. Taanna siulleq Kunuk tassa oqarnittut tigitaalluni alannguattarami tassa tigikkami tassa ajoraluartumik tassa taamaalilluni taanna illu nukuppoq. Massakkut takulaassavagut aamma oqalunnitsinni arfininngormat Amerlumi kaffisoqatigiinnermi peqataasut isersimasut taakkua nuisaterujoornerini una apeqqutiginngitsorusunngilara ukiut 70 qaangiuttut Amerlup pilersinneqarneraninngaanniit taamatut kaffisoqatigiinnermi malunnartinneqarnerani peqataanissat takorloornikuuiuk? Naamik, takorluunngikkaluarpara. Takorluunngilara. Aamma. Ukiorpassuit ila. Suu. Aamma uanga maaniittuaannanngitsuugama. 1958-imi augustip 9-ianinngaanniit qinnuteqartunga KNI-mut nuukkama tamaviaartunga niuertorusuunikuugama nunaqarfinni peqanngitsoq nalaati pisut eqqaama tassami akuliuffigisinnaanngilakka. Aamma ilaatigut tusagaannaat tassani uanga iluamik tunngaveqanngitsunik oqaatigiunnaatsittarakkit. Tassa taava qanga aallarnikuugavit tassami sananeqareernerata Amerlup kingorna 50-ikkunni imaluunniit 60-ik-. 58-imi. 58-imi. Taavalu katillugu ukiut 16 sarfannguani niuertorusuunikuuvunga. Taava aamma taava imaattumik Napasumi ukiut ilaannaat taava tassanngaanniit uterpunga Sisimiuni. Taava 73-imi sarfannguani niuertorusunngoqqippunga. Taavalu tassani niuertorusuuvunga 80-iminngaanniit 85 tungaanut Qeqertarsuatsiaaniippunga. Taavalu 85-iminngaanniit 91 tungaanut Kuummiuni Tunumi niuertorusuullunga tassani pensionerpunga ukiut 51 naalagaaffimmik atorfeqarlunga. Tassa Amerlup 1948-mi atulerneraniit ukiut qulit missaanni tamaaneeqqaarsimavutit taava. Taamanikkut ukiut taakku maaniiqqaarfiup nalaani qanoruna atorneqartarsimasoq Amerloq? Tassa Amerloq sungiusarfiusarpoq. Eqaarsaarneq taamanikkut pingaarnertut pineqarpoq. Aamma taanna Peter Olsen Peternnguartugaata Danmarkimi sanasutut ilinniarnikuusimalluni tasamani Paaneq taanna Græsgårde taama taaneqartartoq ilaaffigisarsimallugu. Taava taanna Amerlup pilermata tassani sungiusaasarluni taanna aamma atorluarpaat inuusuttut. Tassa timersortarfittut, qittattarfittut, sorpassuarnut atorneqartarsimasut taakani kaffisortitsisoqarnerani eqqaaneqarpoq ilaa. Suu, taamaappoq. Aamma soorunami ataatsimiffiusarpoq. Taavalu aamma qitiffiusarpoq. Aamma 16 millimeterimik filmertitsisumik peqaleriarpata taamaalilluni aamma filmertarfiugami taava taamaalilluni oqarsinnaavunga filmertarfiulernerminngaanniit aningaasanik isertitsilluarnerpaavoq taanna. Tassa atulereersoq aningaasanik isertitsilaarfissatut aamma atorluarpoq. Kisianni makku ataatsimiinnerit allattut soorunami akeqarneq ajorput. Aamma soorunami inuusuttunut qaammarsaaniarneq imaat kiisalu inunnut soqutigisannut taamaalilluta aamma ammatikkatsigu. Tassa maani illit isersimaninni aamma aggersarnikuugatsigu Qeqqata Kommuniani sunngiffimmi pisortaq Fali Kleist arfininngormat Amerlumi kaffisortitsisoqarnerani aamma taakani tikilluaqqusisarlunilu nipilersoqataallunilu aliikkusersueqataallunilu peqataavoq. Tamassa Fali maanga iserputit, tassa ulapissimagunaragut kingusinaalaanngualaaraluarputit. Una Amerlu 70-inngortorsiussamaartoq tassa ukioq manna januar 24-ani. Taanna tassa taakani Amerlumi katersuuttoqarnerani oqaatigaat ullulaannaqqissaaq ulluinnaammat kaffisortitsiviginngikkaluarlugu sapaatip akunnerata naanera taamatut atulaarniarsimagissi. Soorlu taamatut aaqqissuussinialerassi Amerlumik ilisimannittunik oqaluttuassartaanik allanillu pissarsiniarneq qanormita issimava? Tassa nalunngereerpagut kikkut taamanikkut 48-mi sioqqullugulumi aamma suleqataasimasut taakku nalunngilagut, taamaappoq taakku kisissinnaagatsigu inuit pingasut peqataanikut taakku saaffigisimavakka, kisianni aamma allanik ilaqarput soorunami. Meeraasimasunik aamma taamanikkut nassanneqarnerata nalaani aamma taakku soqutiginnilluta aggermata qujanartorujussuuvoq. Taamaalillugu taava tassa oqaluttuassartaa aamma ilanngullugu imaat tusarparput aamma inuit soqutiginnittut najuupput. Tassa oqarsinnaavugut illup inersuaraata angissusaa naleqqiullugu inuppaaluit takkupput ualip ingerlanerani kaffisoraartorput ilai soorunami isersimariarlutik aamma aneqqittarmata oqaluttuassartaanik taamatut tassami ualip taassuma ingerlanerani pissarsilaarnissarsi soorunami aamma immaqa neriuutigisimassavarsi. Tassami oqaluttuassartaa aamma taanna soqutiginarami imaat, inuinnaat nammineq kajumissutsimik suliaqarlutik taavalu timersortarfittaarusullutik, tassa siullermik timersortarfiit tassa paasivarput aamma oqaluttuarfigineqarnitsinni imaat timersortarfiit atorneqarnerusimasut kisiannili saniatigut aamma soorlu ataatsimiittarfittut, katerisimaartarfittut, taamatut atorneqartussatut imaat. Maani Sisimiuni aamma ilisarnaattaagami aamma soorlu assersuutigineqarsinnaavoq oqaluuffitoqaq taanna. 1974-imioqqooqaa taanna imaat oqaluttoq aamma taamaalilluni aamma Kilian imaat aallartinneqarsimavoq inuinnaat akornanni katersinniarneq aallartilluni. Tassa utaqqiinnarnani allaninngaanniit aningaasaliisoqarnissaanik. Taamaattumik taanna Amerloq aamma taamatut sulineqarsimanera aamma tassa assersuutissaalluarpoq. Soqutiginaateqarluni taamatut piumassutsiminnik nammineq allaat kaasarfiminninngaanniit akiliillutik aamma. Qujanartumik taakkua imaat sanaqataasimasut aamma titartaasimasut regnskabsprotokolli taakkua aamma saqqummeramik ulloq taanna tassa arfininngormat. Tassa imaappoq illuanni kingornussimasut angulaat kiilerianiissimammat taakku assigiinngitsut protokollit 46, 47, 48-kkut. Aamma ilai 43-kkorniisa tamakkua protokollit takussaasut takuagut. Soorlu aamma pappiliisa akornanni allaqqasoq obligation 50 koruuninik nalilik. Taamanikkut tassa obligationini aamma tuniniaasimappat taanna illu pilersinniarlugu immaqa aningaasat taakku katersatik obligationinngorlugit. Tassalu taakkua isinngitsiartutit sammitsiaratsigit eqqartorlugit, qujanartumik oqaatigivaa Sakariinap taakkua katersugaasivimmut ingerlateqqissallugit eqqarsaatigalugit tassami naliitsuupput taama oqaraanni ila aamma illit immaqa taama eqqarsarsimassavat. Ilaanni tassa aqerluusami allatat kusanaqqisaartumik allanneqarsimapput. Taamaalillutillu tassa oqaluttuarisaanitsinnut ila attuumassuteqarput. Pingaartumik tassa taanna eqqaaneqartoq imaat, inuit namminneq piumassutsiminnik suliaqarlutik, taamatut iliuuseqarsimanerani aamma taakku aningaasat qanoq aqunneqarsimasut ilaallu ilanngullugit oqaluttuarput. Uterfigeqqissavakkit. Arfininngormat aamma peqataavoq Samuel Olsen Akaaraq. Taamanikkut 1948-mi Akaaraq meeraasimavoq qulit sinnilaatsiarlugit 11-inik ukioqarnerarpoq. Taamanilu Amerloq atoqqaarfissiorneqartoq unnukkut eqqaamasaqarfigineqarpaa taanna akuniliutigilaartigu. Qanoruna eqqaamasaqarpit? Aha. Uanga taamanikkut 11-inik ukioqarpunga. Una illu atoqqaartinneqarmat. Taava tassa puigorneq ajorakku ulluunera eqqaamalluanngilara sulerinerluta kisianni unnukkut maani atoqqaartitsimmata. Uagut ilaannginnatta soorunami meeraagatta. Kisianni Ulloq taanna angajorigaluara Nielsi. 25-nik ukioqalerpoq. Sunaaffami aamma ulloq taanna iluatsillugu atoqqaartitsiniarsimasut amerlumik. Aamma angajorigaluara taanna nammineq najuutinngilaq, Danmarkimiikkami taamanikkut. Aamma eqqaamasaqanngilanga ullup taassuma uagutsinni angerlarsimaffitsinni nalliussinneqarnerani. Kisianni taanna eqqaamalluarpara Amerlup atoqqaartinneqarnera unnukkut januar 24-anni silagissupilerujussuugami. Issilaaraluarluni kisianni aneerfikkuminarluni. Nalinginnaasumik unnukkut aneertinneqarneq ajoraluarluta immaqa angajoqqaagut maanga atoqqaartitsiartoriarmata nakkutigineqannginnerput iluatsilaarlugu immaqa aneerpugut unnuk taanna kanani Narsartannguami. Tassalu taamaasilluta tusaasinnaallugit maani atoqqaartitsisut. Peqataaffiginngikkaluarlugit soorunami meeraagut. Ulloq taanna uanga puigorneq ajorpara. Unnuk taanna. Suu, silagissorsuuvoq manna uanneqaaq. Atulereermat aamma maanga orniuttartunut ilaasarsimassaat. Tassami 1950-imi uanga Sisimiut qimakkakku Nuummullu atuariartorlunga. Taava filmerfigisarlugu eqqaamavara. Taamanikkut filmit Kangerlussuarminngaanniit maanga tikisittaramikkit. Taavalu Amerloq atuleriarmat aava filmertitsissut aamma atoramikku. Taamaasilluta filmeriartarpugut maanga. Nuannertaqaaq. Eqqaamasarpara filmi nuannarilluagara tilluuttartuaqqamik taasagarput. Assut nuannerami. Mick Rooney inuttaalluni tilluuttartuaragami. Puigukiunnartorujussuuvoq. Ja. Samuel Olsen, Akaaraq, taamanikkut 1948-mi Amerlup atoqqaartinnera taamatut eqqaamasaqarfigalugu oqaluttuaritsiarpaa. Martin Berthelsen, Akaaqqakkut nukappiararujussuanngoreerlutik aneersimapput unnuk taanna Amerlup atoqqaartinneqartoq. Tassa ilaasimassagavimmi atoqqaartitsinermi taamani susoqarpa? Atoqqaartitsinermi soorunami atoqqaartinneqarmat, inuit angajoqqaat aammalu inuit sananerani soqutiginnillutik peqataasimasut attattut qaaqqusaapput. Unnuk taanna nuannerluinnartumik aaqqissuussaattut ingerlagami assut nuannerpoq. Pissutigalugu taamaallaat ilaasortat pinnatik aamma inuit oqaatigereerikkattut makku aamma kommunimi ilaasortat allattut tamaani atorfillisoq niuertukkut tamakkua tamarmik unnuk assorujussuaq nuannersumik ingerlavoq. Aamma aaqqissuunnera allatullu nuannersorujussuarmik pisoqarami. Taamanikkut nerisitsisoqarsimassaaq immaqa aamma nereqatigiittoqarluni imaluunniit. Annertunerusumik nerisissat pineqanngillat taamaallaat kaffisoqatigiinneq ingerlanneqarpoq tassanilu suut pisinnaasut pereersut oqaluttuattaqattaarfigiugami qangali aamma pereersimasut nuannersumik eqqaamanneqartussatut oqaluttuarineqartut soqutiginartorujussuupput taamani. Aamma taamani unnuk nuannerpoq assut. Taamanikkut naluara soorlu assiliisoqartarsimanersoq unnummi tassani assiuteqartoqarnersoq illit qanoq eqqaamasaqarpit? Naamik qaqutigoorpoq taamanikkut assiliivit maani annertunerusumik atorneqanngillat iluatsitsinerinnartut immaqa qaqutigut pisoqartarput tamakkunannga. Tassa imatut immaqa takussutissaqarpallaarujussuarsimagunanngilaq assitigut unnuk taannarpiaq. Suu, taamaappoq. Fali Kleist, Martin Berthelsen maannakkut 94-inik ukioqarpoq. Soorlu ukiuni 70-inngortorsiorneq taanna tassa taamatut aaqqissuussivigineqalerassiuk soorunami immaqa aamma qanoq pitsaasimassaqaaq eqqaamannilluartumik, tassami najuuttoqarsinnaammat arfininngormat kaffisoqatigiittoqarnerani. Illit qanoq isumaliorpit? Asuu, tassa soorunami aalajangiarnikuugatta ullut immikkut oqaluttuartitsillutalu suleqataasimasunik aamma soorunami attavigigakku Marti isumaqatigiippugut tassa taamatut oqaluttuassasut, soorunami taanna illup oqaluttuassartaani ila uumarissaasutut ippoq, imaluunniit uumartitsisoq, soorlu uumartoq, taamatut oqaluttuartoqarmat. Taamaattumik tassa una 75-ilinissaata tungaanut immikkut ittumik taanna eqqaanikuuarput, assigiinngitsunik pisoqartitsilluta immaqa assinik nivinngaasuilluta aammalu oqaluttuanik immaqa atuarneqarsinnaasunik assigiinngitsunik iliuuseqarluta 75-ilinissaa taanna takorloorparput. Kisianni massakkut 70-ilinermi qujanartumik tassa minnerpaamik inuit marluk sanaqataasimasut aammalu meeraanerminni misigisaqarsimasut oqaluttuartinneqarmata tassa nuannerpoq. Aamma uani eqqaalaassavara tassa pisimasut ila 48-minngaanniit aallartissimavoq, taava piffissap ingerlanerani atorneqartarnerani aamma eqqaamannittut soorlu 60-ikkunni pissutsit suut timersuutsit soorlu badmintonertarsimanerarlutik assigiinngitsunik paasisarsimanerarlutik aamma peqatigiiffiit immaqa atortarsimaneranut oqaluttuartut tassa taamatut aamma imaattorpagut. Tusagaqarfigivagut aammalu eqqaaneqarpoq soorlu ataatsimeersuarfittut aamma atorneqarsimasut timersortartut kattuffianni nunatsinni aamma taamaalilluni pilersinneqarsimavoq taakani amerlumi. Una aamma eqqaaneqarpoq taamanikkut, immaqa 70-ikkunniusimagunarpoq tassa aserfallalluni aamma atorunnaamisaaraluarmat, naluara ukiut qanoq amerlatigisut taamatut atorunnaaraluarsimanersoq, kisianni kingunngatigut aserfallatsaalillugulu nutarterlugulu suliarineqarpoq. Eqqaamanerlunngikkuma immaqa 80-ikkut ingerlalereersut. Tamakkua kommuniminngaanniit qanoq oqaluttuassartut arlaatigut pigineqarpat? Tassami imatut oqaatigisinnaavara tassa paasiniaanini aamma assigiinngitsut misissornerani timersortarfiup atulernerani 72-imi. Taava una timersortarfiugami amerloqarmat. Taava tassa taamaalilluni timersortarfittaartoqarmat taanna amerloq taava tassa unitsinneqarpoq immaqa timersortarfiit. Kisianni immaqa ataatsimiittarfiit immaqa ingerlagaluarsinnarluni, kisianni naluara katsortarfeqarami aamma atuarfeqarluni assigiinngitsunik, taava una aallunneqarunnaartutut immaqa inissisimalersimammat amerloq. Timersortarfillu ila kissassarneqarlunilu ukiut kaajallallugu atorneqarsinnaalluni, taamaalilluni amerloq. Paasivara tassa atorunnaarluni imaattorsimagaat, timersortarfittut atorunnaarsimammat taamaalilluni atorunnaartutut oqaatigineqarsinnaalluni imatut peqatigiiffiup immaqa tunuliaqutalaasut aamma atorunnaaramiuk. Taava allatut ajornartumik tassa aserfallalersimavoq atorneqarunnaarami taava kisianni inuit ilisimannittut aamma paasisara naapertorlugu kommunalbestyrelsimi ilaasortat assigiinngitsullu inuit immaqa oqallittarnermini ima iluarseqqinneqarsinnaanerat taanna eqqartorsimavaa taamaalillugu qujanartumik. Danmarkimi aamma bygningsbevarelse imaappoq. Illuutit tamakkua aserfallatsaaliinermut suliaqartut. Tamakkuninnga aamma eriagisassanillu suliaqartut Danmarkimi. Taamanikkut 80-ikkunni Nunatta Katersugaasiviat tamakkoqarsimagunanngilaq. Taamaammat tassa Danmarkimi attaveqarluta aamma tamakkuninnga suliaqartartut ikiortigalugit. Suliarineqaqqimmik kommuni tassa tigusimavaa 1980 ingerlanerani. Ukioq sorlerpiaanersoq eqqaamasaqarfiginngilara, takunngilaq, kisianni tassa 80 ingerlanerani taava taamaalilluni kommuni tassa ataaniilerpoq, kommunillu suli pinnga Taseraalik pinngortinneqanngikkallarmat kulturhusitut taallugu atorneqalersimavoq aammalu aalajangersimasumik tassa malittarisassaqarluni atugaalersimavoq. Taakkulu malittarisassat aajuku tigummivakka. Oqaluttuassartaat ilaanni nassalaarput. Imaakkami, tassami una kommunitigumilermagu taava soorlu unalu eriagisassatut aamma inissilluni aammalu inuinnaat aamma eriagisat imaluunniit aserfallatsaaliassat tamakkua soorlu nalinginnaq imatut atorneqartussaajunnaarlugu kisianni soorlu ukua inerteqqutaalersimapput soorlu bingonermut atoqqusaajunnaarsimavoq, aningaasanniarnermut. Aamma inuinnarnut nalliuttorsiorfittut aamma atorneqarunnaarsimavoq. Aammalu unnuiffittut atoqqusaajunnaarsimavoq. Aamma namminersortunik tuniniaaffittut tassami iluanaarniarfigineqarsinnaasutut atorunnaarsimavoq. Aamma allaanerusunik katsorsariaaseqartunut, immaqa ajorunnaassaasartunut assigisaanullu ataatsimiittarfiit aamma imigassartorfittut taakku aamma atorunnaarsinneqarsimavoq. Tassamiippoq aalajangersimaqqinnaartumik atorneqarpoq tassa peqatigiiffinnut kulturimut aammalu immaqa takutitsivittut soorlu isiginnaartitsisartut allanillu katerisimaarnernut peqatigiiffinnut tassa tamakkununnga atorneqalersimavoq. Kisianni tassa ukiut ingerlanerini tassa peqatigiiffiit aalajangersimasut soorlu assersuutigalugu erinarsoqatigiit aammalu kalattoortartut allallu ulluit tulleriiaallu atornikuugaluarpaat. Atuisartut aalajangersimasut kulturimut suliaqartut. Taava tassa peqatigiiffiit allami soorlu innuttaasut illuanni ataatsimiittarnikuupput. Kisianni innuttaasut illuat atorunnaalermat allatullu ilaqutariinnermut kiffartuussivittut atorneqalermat ukiut sisamat tallimat matuma siorna. Taava taamanikkut aalajangiunneqarpoq peqatigiiffiit ataatsimiittarfissaat amerloq taanna atorneqalissasoq. Taavalu ukua peqatigiiffiit aalajangersimasut atuisartut allamik inissarsiuuneqarput. Taamaalillutillu tassa peqatigiiffiit ulluinnarni ataatsimiiffissatut aamma allatut kulturimut ingerlatsinermut atugassatut atorneqartussanngorlugu ingerlaternikuuvoq. Aap, Marti Philip eqqaariarmagu taamani 73-imiusoraara Sisimiut timersortarfittaarmat meeraqasiullunga eqqaamasorujussuuara toqqaartinneqartoq taamani. Taava timersortarfeqalermat tassa kiassarneqartumik immaqa oqaraanni pitsaanerusumik kiassarneqartumik. Unaana kingumut eqqaamassasoralugumi, eqqaamassagakkumi amerloq atuleqqaarami kiassarneqarnermigut qanoq aaqqitaava? Siullermik kissarsuit tamakku imaattoq amarsuartartut. Sissuumi atunngillat. Tassaarineqarami Kangerlussuarmi Amerikkarmiut tamakkua qimataasa ilaanni kiassaatit petroleumik, petroleutortut marluk pissarsiaakasallaratsigit. Taamaalilluni tassa amarsuartorunnaarluni petroleutortunik kiassalerami taamanikkut assorsuaq iluallannikuuvoq. Amerlumi arfininngormat kaffisortitsisoqarnerani tassa aamma eqqaavat immiullutit taamanikkut unammisitsisoqarsimasoq ilisarnaatissaanik. Taavalu taanna Amerlup ilisarnaatigilluagaa qaavata imatut ulamertuusannguunera ila illit siunnersuutit ajugaasimasoq taamatut eqqaava ila. Qanoruna tassami unammisitsineq taanna pisimasoq? Taamanikkut timersoqatigiiffik ingerlattualermat pinngitsuaratik timersortartut pingaartumik arsartartut ilisarnaatissaanik uani timersortartut uniformitut taaginnartigit tamakkua taakkununnga ilisarnaatissaanik tamutsigut orsualtiugaluarlu intalu uangalu taanna unammissutigaarput uanga sanaara atortussanngortikkamikku taamaalluni taanna atulerpoq. Tassalu taanna Amerloq iluarsartuunneqarluni aserfallatsaalineqarmat atatiinnarneqarpoq suli aamma tassa ullumikkut taamatut isikkoqartinneqarpoq ila. Kisianni allanngulaarsimavoq. Aa. Suu, allanngulaarsimavoq. Una amerloq allatsimariarami. Qeqqaniippoq HB 66-imiut ila naalisaaterlarlugut. Taavalu ataaniilluni qallunaat attarfalasuat tassani taannaapput, taannaavoq. Siullermik atoqqaavarput. Aa, nutarterneqarmat allanngulaarsimavoq. Taamanikkut tassa eqqartutsiarpagu illit Sarfannguaq nuunnissaata tungaanut tassami qanoq atorneqartarsimanera eqqaamalluarlugu. Oqarsinnaavit 48-minngaanniit tassami atorneqalermat Sisimiormiuninngaanniit katersuuffiulluartarsimasoq. Suu, taamaappoq. Aamma taakku malunnaattaapput kingusinnerusukkut. Nalunngilaq eqqaaliittoq aammalu ornittarnera pisariulluni. Majuartarfissuit aamma taakkua arpaffigalugit qasseriarlutik massagaluarnerpagut. Majuartarfilersortinneqarnikuuarput. Qujanartumik aamma tassani. Tamakku sanasut, pingaartumik Amutsiimi tamakku sanasut, ilaasortat, amerlasuut ilaasortaasut tassa. Akinerusumik taakkua suliarigamikku qujanartumik pinngortissimavaat. Majuartarfissuit taakku eqqaariarakkit aamma arfininngormat eqqaaneqarput soorunami ila. Aamma taamanikkut naammassineqarmat tassa majuartarfissai ilanngullugit aamma sananeqarpat kingusinnerusukkut. Kingusinnerusukkut uku aatsaat aakku saqqummertut. Aamma amerloq filmerfittut atorneqarput assut. Tupinnanngitsumik Kangerlussuarmi filmertitsisut 16 millimeter Amerikamiuppiat. Taanna assut maani iluaqutaavoq. Aliikkutaalluaqaaq. Aamma aningaasat tungaatigut iluaqutaalluinnarpoq. Nuannarineqartorujussuugami. Aamma Kangerlussuarminngaanniit filmit tassunga nammineq tappikani isiginnaartassimasaat arlaat ilalissuanngorlugit tunniunnikuugamikku. Ajoraluartumik taakku eqqaamasara malillugu kælderimiittut. Qanoq ilillutik pinarput. Suusupagineqarsimagamik qanoq ilillutik pilersimanarput. Tamakku soqutiginartunik assut soorunami tamakkuninnga takuneq ajorluni alutornartorujussuugamik atorluarneqartorujussuuvoq taanna filmerfittut. Taannalu filmertitsisut. 16 millimeter. Aamma tupinnerami taamanikkut tamakku pinngunngikkallarmata inuit assilissani angalallutillu oqaluttut tupinnarlutillu nuannaaramik. Tassa arfininngormat filmertarsimaneq taanna eqqartorneqaleraluarpoq. Filmeriartarsimasut taamanikkut meeraallutik eqqaamasatik aamma oqaluttuarileraluarmatigit ila. Taamanikkut taanna apparatinnguaq nipeqarpa oqaluttuinik filmikkat tamakku filmertitsinermi isiginnaakkat nipeqarpat? Suu. Suu, tamarluinnarmik nipeqarput. Tassami Amerikami Kangerlussuarmi nappaat atortagaat uagut tamarluinnarmik maani tassa piisaarutigaavut. Fali, tamakkununnga tunngasut tassami filmertarsimanermut tunngasut immaqa naluara misissuataalaarsimanerisi kommuniminngaanniit suunukua tassami taamanikkut ingerlanneqartarsimasut suunuku pigineqarsimasut assigiinngitsut. Martip oqarneratut ila immaqa suusupagineqarlutik periarfeerunneqarput taakku pigineqaleraluartut, soorlu tamakkununnga tunngasut arlaatigut ilisimaneqarpat? Tassa uanga nammineerlunga taakkua ilisimasaqarfigivallaanngilakka qanga maak 50-ikkunni, 60-ikkunni atortut, aamma 70-ikkunni tassa. Tamakkununnga tunngasut annerusumik uanga ilisimasaqarfiginngilakka, taamaammat qanoq oqassuunga. Ilisimasakka taakkunatigut, tassuunatigut annikitsuararsuupput, kisianni tassa oqaluttuat taakkua, oqaluttuarineqartarnerannut tunngasut aammalu ullumikkut qanoq atorneranut tunngasut aamma iluarsartuunneqarneranut tunngasut. Ilisimasaqarfigisakka malillugit aammalu una soorlu kulturi pingaartinnerullugu siunertalimmik taanna atugaalernissaa katersortarfittut tassa taanna ima kommunip akisussaaffik tigummagu taamatut aaqqissuunneqarsimanera tassa taanna uanga nangaqqinnikuuara. Eqqaatsiarparput tassa 75-iliinissaa taanna ukiut tallimat qaangiuppata immaqa malunnartinneqarnerulaassasoq. Tassami akunnaatsuliisoqarnerani soorlu 75 aamma pingaartinneqarnerusannguatsiarmat. Qanoq arlaatigut eqqaamasalinniit kommuni ikiorneqarsinnaava, Amerluk oqaluttuassartaa eqqarsaatigalugu? Soorunami una ukiut 75 uumallu suleqataasimasut taakku isumalluutigineqarnissaat killaartorujussuusoq ukiut tallimat qaangiuppata. Kisianni imiliortoqarsinnaassagunarsivoq soorlu Sisimiut TV immaqa suleqatigalugu tamakkua katersat Amerlumut tunngasut soorlu massakkut aallakaat katersiarineqarneranut tunngasut. Immaqa filmerlugit aamma takutinneqarsinnaapput inunnut seqersittaanngorlugit aamma takutassiarineqarsinnaapput oqaluttuat taakku saqqillugit immiunneqarsimasut. Tassami oqaatigiuminaakkama ukiut tallimat qaangiuppata oqaluttuarsinnaasut ilumut suli oqaluttuarsinnaassanersut. Aamma soorlu assersuutigalugu ataaseq ippassaanik peqataasoq, Iggia nipaarussima aamma oqaluttuarsinnaajunnaarsimasoq sanaqataasimasoq Axel. Taamanikkornissaanut Martin Grønne isikkoqassanersut oqaatigiuminaakkami. Taamaammat imaattoq paasinarsiumaarpoq. Kisianni tassa filminik peqassagut assigiinngitsunik aamma Sisimiut filmiuteqarpoq soorunami Sisimiut aamma allat filmiliat immaqa alutorsaatigalugu tamakku aamma isiginnaarneqarsinnaajumaarput. Soorlu oqarlugu unnugu filmerfik taava issiavilersorlugu taava filmertoqarluni Sisimiut oqaluttuassartaanut tunngassuteqartut. Marti, tassami oqariaruma taamanikkussamut qanoq isikkoqarumaarnerpusi 75-inngortorsiussamaalerpat imaattoq Amerloq. Kisianni tassa ukioqqortorujussuugavit 95-iliissamaarlusi ukioq manna ila 2018-imi. Kisianni tassa misigisimavit oqaluttuassartaanut ilaannammininnguit kisiisa tusartillugit imaluunniit aamma allanik peqaraluarlutit? Taanna akiuminaangajappoq pissutigalugu utoqqarsuanngortuni pissutsit kiisalu eqqaamaniissinnaaneq allattu pingaartupiloorujussuit taava ukioqartigilereerluni akunnattugunartoqarpoq. Ukiut tamakku takussagusigit paasiumaarpasi taava partiisulik ukioqarluni pissutsit qanoq ittuusut. Tassa paasinarluarputit killeqarsinnaapput eqqaamasatit taama ukioqqortutigalutit. Misigissuseq tassani sunniuteqartorujussuuvoq. Inuttut nammineq misigissuseq sumiiffigilaanni apeqqutigeqattaarami taama utoqqaassagaanni pissutsit imaattut isigalugit allatullu qanoq siunissaq takorloorneqarsinnaava apeqqutit tamakku imaannaanngitsuugamik. Aap, piffissaq ingerlalertungaatsiarmat allamik taasassaqalaarusuppit Amerlup 70-iliineranut tunngatillugu, immaqa una naggasiutigisinnaavat arfininngormat kaffisortitsinermi oqaaseqaqqaarnerpit aallartilaarnerani issuakkat taanna puigulaarpara kia oqaatigisimanera imaluunniit arlaatigut oqaatigineqartartoq issuaavigivat ilaa. Aap. Taanna suminngaanneertormaana issuaavigit? Uanga eqqaamaninera naapertortugu Hans Poulseniugaluaq Hans Gertsenip pisarpaa maani. Aamma attavimmioqatiginnitsiaq taqqamutsigimmi. Taanna ajoqiusimavoq siullermik. Taava taassuma maanga uterami. Taannaana taalliarisimasaasa aallaqqaataat issuarfigiga. Aap. Amerlumut tunngatillugu. Naa, naa. Naa, okay. Sisimiut siullermik Amerlumik taaguuteqarpoq. Aap. Sisimiunik taaneqanngisaannarpoq Amerloq. Amerlormiuupput aamma Amerluuvoq. Aatsaannguaq kingusinnerusukkut Sisimiunngortoq pissutigalugu kanani Siemensimi ataani atersuatsinnik taasarparput. Taanna iliveqarfitoqqap imaattuaninngaanniit imatut siullermik terianni sisiinik ulikkaarluni ulikkaarpoq. Tassa Sisimiussutinngortukaga. Siserpassuaqarput terianniaq tassani angumerisakka. Taamaalilluni tassa taanna amerluugaluarami taakku pisuullugu Sisimiunngorsimapput. Oo. Fali, tassa oqaatigaarput 75-inngortorsiornissaanut eqqarsaatersuuteqalaalereerlusi. Maannakkut 70-ileeqqammernerani tassami taamatut suli eqqaamannittunik peqataasoqalaarnera soorunami immaqa ilinnut kommunimullumi qujanarsimassaaq, qanoq nakataatigut kaammattuerusuppit amerloq pillugu? Tassami amerloq eriagisassatut aamma ataavartussatut imannak tassami eqqaassutissatullu ukiorpassuarni suli atanissaa soorunami taanna neriuutigeqqaarpoq, tassa inuinnaat aamma Sisimiormiut piumassutsiminnik nammineq aallartitsisinnaaneraat aammalu tapiillutik taamatut aallartitsisinnaanera ila uppernarsaat ilagimmassuk oqaluffileqaaq aamma taanna eqqaaneqarsinnaavoq aamma qularnanngitsumik allanik illunik takussutissanik peqarpoq taamatut. Sisimiormiut nammineq pilersitseriarsinnaanerannut takutitsisut taamaammat taanna eriagineqarnissaa aammalu siunissami tassa soorunami iluarsartuussinerit ingerlaavartussaassapput kisianni tassa kommuni nakkutigisarivaa, tassa kommuni uanga sinnerlugit nakkutigivara sunngiffimmi pisortatut taavalu soorunami kommunalbestyrelse taanna qullersarivarput aalajangiisartussatut qanoq pisoqassagaluarpat taanna aalajangerumaarpaa kisianni tassa tamanit eriagineqarnissaa taanna soorunami kissaatit annerpaajuvoq. Fali Kleist, sunngiffimmi pisortaq, qutsavigaatsigit maanga aallakaatitsinnguatsinnut peqataasartorsinnaagavit Amerlup 70-inngortorsiornera eqqartulaarlugu kingumut qivialaarnermut. Kiisalu aamma minnerunngitsumik Martin Berthelsen, qujanarsuaq aamma illit maanga pulaalaarsinnaagavit Amerlup pilersikkiartuaarneranut aammalu atoqqaartinneranut atorneqartarneranullu tunngasunik eqqaamasannik oqaluttuukkiartorluta. Qujanarujussuaq. Taamaalilluta aallakaatitsinerput toqqaannartoq marlunngornerup ualiani aallakaatinneqartoq tamaanga naasinnaanngorparput. Oqaatigereerikkattut una aallakaatitaq aallakaateqqinneqartarpoq sisamanngornikkut unnukkut arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit kiisalu tallimanngornikkut ullaakkut qulingiluaninngaanniit. Marlunngornerup tulliani aallakaatitseqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit.